بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم فقهنا في الدين. اللهم فقهنا في الدين. اللهم فقهنا في الدين واجعلنا من عبادك العاملين. Nomor 21. Fasal yang di bawah. Bermula mandi yang sunat itu amat banyak. Ha, teuntang manoe-manoe nyang geusunatkan teuhadab geutanyoe ureuëng Islam, banyak model mandi nyan. Siteungoh daripada mandi nyang sunat, yaitu mandi Jumat bagi orang yang berkehendaki hadir akan Jumat. Ha? Jadi, salah satu dari sekian banyak mandi sunat, yaitu manoe bak beungoh Jumat. Bagi soe teuma sunat manoe nyan, yaitu bagi ureuëng nyang na reuncana geujak bak Jumat. Kan? Ureuëng inong, si hana jak Jumat di ureuëng nyan, maka hana sunat manoe sunat Jumat bagi ureuëng inong. Ureuëng pungo, hana Jumat ateueh ureuëng pungo, hana sunat manoe Jumat ateueh ureuëng pungo. Aneuëk miet, ureuëng sakét, ha, kan? Nyan banmandum hana geusunatkan manoe bak beungoh Jumat. Soe cit nyang sunat? Nyan kheueh ureuëng-ureuëng nyang reuncana geukeuneuk jak seumbahyang Jumat. Makanya, salat sunat Jumat nyoe berbeda dengan, mandi sunat Jumat nyoe berbeda dengan mandi sunat hari raya. Meunyoe manoe sunat uroe raya, nyan geusunatkan manoe keupada seutiap mukallaf, inong agam, tajak bak seumayang uroe raya ataupun hana, halangan ataupun tidak. Nyan manoe beungoh uroe raya. Ureuëng inong teungoh halangan, kon hanjeuet geuseumayang sunat uroe raya. Manoe sunat uroe raya teutab sunat bak gobnyan. Ureuëng sakét han ék geujak bak seumayang sunat uroe raya, nyan teutab sunat manoe keu gobnyan. Sidroe ureuëng hana sakét, hana sapeue-sapeue, seuhat badan dumpeue, tapi cit hana reuncana jak seumayang uroe raya, sunat manoe keu gobnyan. Nah, jadi manoe uroe raya itu tidak ada terkait dengan salat. Peucit manoe uroe raya nyan terkait jih deungon beungoh uroe raya. Ha, kan? Jadi, terkait ngon beungoh uroe raya. Ureuëng inong kon beungoh uroe raya na udeb keu mantong. Sunat manoe. Masalah gobnyan meuhé laén ceurita keudroe. Ha, kan? Ha, jadi nyan beda dengan manoe salat Jumat, manoe sunat Jumat. Ha, kan? Ka kan? Dan awal masuk waktunya daripada fajar sadek, berkekalan hingga putus asa ia daripada perbuat Jumat. Mulai itamong watée sunat geutanyoe ka jeuet tamanoe Jumat, yaitu deungon tibanya waktu suboh. Allahu Akbar watée suboh ka itamong, nyan sekaligus sudah masuk waktu untuk tamanoe sunat Jumat. Ha, tanyoe peugawai negeri, tugaih ujan tho. Geutanyoe peugawai ubeuet-ubeuet, pane na kama manoe. Ha, ban nyan kan? Beungoh poh 7, manoe laju, niet ju, saja lôn manoe sunat Jumat. Rhah uk-uk ju normal, ka na pahala manoe sunat Jumat nyoe. Ya, karena ka itamong watée. Nah, walaupun teuk taseumayang Jumat di jantroe. Terserah, kan? Tapi yang penting waktu untuk tamanoe sunat Jumat deungon ka itamong watée suboh, nyan ka itamong watée untuk jeuet tapeubuet manoe sunat Jumat. Fajar sadek nyoe fajar nyang keudua. Karena meunyoe beungoh nyan daerah poh 4 sampai poh 5, nyan na dua geu trang bumoe jih. Nyang peurtama trang, seakan-akan ka beungoh watée takalon. Padahai kon, nyan fajar kazib. Pat beda antara fajar kazib deungon fajar sadek? Meunyoe fajar kazib, watée takalon keudeh blah sie mata uroe teubiet, cahya peungeuh teutôb u langét. Ha, cahya peungeuh jih teutôb u langét. Nyan fajar kazib. Nyan watée nyan ka beungoh cit kahi-kahi trang. Tapi ada sekitar 20 menit hilang, geulap lom. Barô lheueh nyan jiteubiet fajar sadek. Fajar sadek pat na? Fajar sadek ban saboh aki langét ban bandum peungeuh. Nyan fajar sadek. Nyan ka itamong watée suboh. Ha. Ka. Teuma nyang gét pat tamanoe. Dan yang afdalnya tatkala hampir hendak pergi. Ha, nyang gét tamanoe watée ka toe takeuneuk jak bak Jumat. Ha, tapi untuk melihat waktu yang terbaik, nyoe takalon keuadaan geutanyoe. Ha, lagée lôn peugah bunoe. Ureuëng geutanyoe peugawai ubeuet. Tajak keureuja ujan tho, pat teupat manoe. Hana kama manoe lam ruangan takeureuja. Nyan nyang lagée nyan bék na reuncana cok watée göt. Watée karab tajak Jumat, di tamanoe Jumat. Hana. Ha, nyang lagée nyan manoe ju beungoh bunoe. Tapi bagi ureuëng nyang ka keupala dinas, nyang ka sekretaris keupala dinas, nyan geuhnyan ka na kama manoe keudroe geuh lam kantô nyan. Nyan bagi geuhnyan bék geujak manoe bunoe beungoh. Eunteuk watée geukeuneuk jak Jumat, geujak manoe, geucok watée nyang terbaik. Pakon watée ka toe tajak bak Jumat leubeh göt, leubeh le pahala tamanoe? Karena tujuan dari manoe nyoe salah satu selain daripada ibadat, karena bak seumbahyang Jumat nyan ramé that beukumpul ureuëng. Ha, kan? Agar bék memunculkan bée phong. Ha, nyan makna jih. Agar bék memunculkan bée nyang hana mangat. Deungon seubab tamanoe banmandum nyang jak keunoe, nyan insya Allah hana bée. Sabab geutanyoe ka meusapat-sapat keunoe banmandum. Nyan keuh nyan tujuan geuyue manoe. Makanya meunyoe tamanoe beungoh, pane na lom maksud nyan ka iteubiet reuôh keunoe poh 11. Ha, tapi untuk pahala ka jeuet. Ha, artinya. Nyan dalam agama geutanyoe hana meusti bak tajak bak Jumat. Adak tajak bak teumpat-teumpat keramaian, nyan banmandum geusunatkan manoe. Keu jeuet le that bunoe. Tidak keuneuk jak bak pesta, teumpat keramaian. Nyan sunat tamanoe. Niet ju, tajak lôn manoe sunat keuneuk jak bak teumpat pesta. Ka geujok pahala di Allah. Walaupun manoe tajak bak sunat pesta, berbeda tingkatan sunat ngon manoe Jumat. Ha, berbeda tingkatan jih. Tapi pahala ka na. Ha, mantong manoe. Meunyoe manoe nyang geumaksudkan dalam bahasa agama, berbeda dengan manoe bahasa Aceh. Nyang keujeuet, lagi-lagi sinan tareumpok bahwa bahasa Aceh nyoe hanjeuet taba bak agama. Ha, karena pakon agama nyan geupeutreun dalam bahasa Arab. Geupeutreun di Arab dalam bahasa Arab. Maka terkait dengan agama jak tanyong bak ureuëng Arab. Bék tajak tanyong bak ureuëng Aceh. Beda. Nyang keu contoh, nyang keu tanyoe manoe. Manoe geutanyoe, éh noe tarah. Hana rhah ulée. Nyan manoe. Jak tamanoe hai. Rhah jeuet. Nyan dalam bahasa Arab hana keu manoe. Nyan meunyoe tulisan bahasa Arab ghaslu kheun. Membasuh sebahagian. Tapi meunyoe ghuslu, nyan rhah ngon ôk. Ya, kan? Nyan kheun ghuslu. Man dalam geutanyoe Aceh na tabeda. Manoe rhah ôk ngon manoe tarah takue mantong. Hana, jak manoe jeuet kheun. Ha, ho jak manoe. Tapi model manoe beda. Jadi nyang keujeuet hanjeuet taba. Makna manoe dalam bahasa Aceh, tarah éh noe ka geukheun manoe, nyan taba teuk manoe sunat Jumat, tarah teuk éh noe. Enggak boleh dia. Jadi, ghaslu dalam bahasa Arab itu makna watée taartikan ngon bahasa Aceh manoe. Tapi manoe nyan dengan model tertentu. Kon lagée manoe geutanyoe ureuëng Aceh. Nah, makanya le that salah geutanyoe. Istilah Aceh nyoe taba lam agama, meusalah tu. Contoh laén, nyoe bak udeb nyoe, nyoe hana lé kadit ureuëng kheun mutang péng. Nyang ramé ureuëng kheun pinjam péng. Ha, ka peupinjam péng that 10 juta. Peupinjam péng that 5 juta. Jeuet. Meunyoe tapeugah hai ka peupinjam péng that 5 juta. Lagée jih jok takubah péng nyan. Watée trok bak watée tapulang lom lagée nyan. Nyan baru jeuet takheun pinjam. Tapi meunyoe lheueh nyan ka tapajoh-pajoh péng nyan ka tajak meulanja, nyan hana jeuet takheun pinjam. Payah takheun utang. Nyang pinjam lagée kacamata. Abu toh lôn pinjam kacamata siat, lheueh neupakée neupulang lom kacamata nyoe bak lôn. Nyan pinjam keuh, ma péng na lagée nyan. Ha, hana. Makanya hanjeuet lakée pinjam sira. Hanjeuet lakée pinjam saka, hanjeuet lakée pinjam ie, hanjeuet lakée pinjam kupi. Toh peupinjam sira that sikilo. Pane na nyoe? Kan ka taboh lam kuah nyoe, ka gadôh sira kan? Ha, jadi, bangkon taba makna pinjam bahasa Aceh nyang model nyan, keudeh dalam kitab fikih ka han item, rusak ju. Ha, maka jih hanjeuet. Ha, kan? Le laén lom. Wa yu'fa qalilun minad dami faqat. Dimaafkan daripada sedikit darah tok-tok. Ya. Nyan sedikit bahasa Arab nyang geupeumeu'ah nyan beda dengan makna sedikit bahasa Aceh. Ha. Meunyoe bahasa Aceh, toh kurasa kuah bacut. Nyan saboh pingan. Ha, bacut nyan saboh pingan. Ha, kan? Toh boh jamé dua boh, saboh plastik. Bahasa Aceh. Kheun ureuëng Aceh Utara, barosa. Nyan makna jih 2 thon u likot. Jadi, hanjeuet tapakai nyan bahasa nyan dalam konteks agama. Tapi bacut dalam bahasa Arab, geupeumeu'ah darah, toh darah. Darah nyang hana deuh takalon ngon mata. Nyang keu nyan makna bacut. Ha, dimaafkan sedikit daripada darah tok-tok ataupun nanah tok-tok. Toh dit sedikit. Lam yura bi ainil mu'tadil. Hana deuh takalon deungon mata nyang pertengahan, mata nyang normal. Sabab teuk na mata ureuëng di luar normal. Makna mata di luar normal peue? Barang gadit aloh deuh kalon. Nyan hana sie cit lagée nyan. Ataupun na mata ka tapeudeuh lagée nyan, hana deuh kalon, nyan pih hanjeuet. Jadi nyang normal, nyang biasa-biasa. Ainil mu'tadil keuh. Nyang keu nyan makna sedikit, ma meutaba teuk sedikit basa Aceh bak geupeumeu'ah darah. Peue keujadian? Saboh pingan ju geupeumeu'ah darah. Sabab sedikit bak meurasa bunoe saboh pingan. Maka tidak perlah, hanjeuet taba keunan bak bahasa agama. Geupeumeu'ah sedikit emas. Nyan toh dit sedikit. Meunyoe basa Aceh lagée bunoe lom. Ha, alah ikah meumeuh nyan bacut. Ha. Ka geupeugah toh dit sedikit meuh nyang geupeumeu'ah. Andai kata tapeudatang bak apui, ha, tapeudatang bak apui. Watée keunong apui bak meuh nyan, meuh nyan gadôh lam apui. Nyan keu nyan nyang sedikit nyang geupeumeu'ah. Ha. Tapi watée tapeudatang bak apui lé tukang peugét meuh, ternyata bisa dipisahkan antara meuh deungon perak. Mantong jeuet tacok meuh, nyan hana geukheun lé sedikit. Ka geuboh makna le. Ha. Jadi geupeumeu'ah ureuëng agam geupakek meuh sedikit. Toh dit sedikit. Taba lam apui. Watée tapisahkan meuh ngon laén dalam apui, meuh nyan gadôh lam apui. Nyan ka geukheun sedikit, nyang keudit nyan geupeumeu'ah. Kan meunyoe tatanyong bak tukang peugét suasa, suasa nyan kan dijampu antara meuh ngon perak. Nyan suasa nyan. Suasa nyan campuran antara meuh ngon perak. Nyan meunyoe tayue peugét tajak, neupeugét incien saboh keu lôn dari suasa akan jitanyong bak geutanyoe. Ha, padit persen meuh? Ya, okey. Nyan supaya geutanyoe bék hareuem, tabalek tanyong. Ha, tabalek tanyong. Kira-kira padit persen meuh nyan, meunyoe teukeudi tapisah ngon arak, ngon perak singoh hana deuh lé meuh. Ipeugah lé awaknyan, 6% hana deuh lom gadôh nyan. Maka jeuet 6%. Ha, untuk keu nyan jeuet lagée nyan. Ha. Nyang ka kan? Dan mandi dua hari raya fitrah dan adha, sama ada berkehendaki hadir ataupun tiada. Hana reuncana jak bak seumayang uroe raya, sunat cit manoe. Ha, sakét di beungoh uroe raya, sunat cit manoe uroe raya. Ha, berbeda ngon salat Jumat bunoe. Dan masuk waktunya dengan setengah malam. Ya, malam uroe raya, nyan poh 1 malam ka itamong watée untuk jeuet manoe singoh beungoh. Poh 1 malam ka jeuet taniet saja lôn manoe sunat uroe raya. Ka jeuet. Watée jih itamong pertengahan malam hari raya. Ha, kan? Geutanyoe uroe raya haji nyang ka tateupeue nyoe pajan mulai sunat takbir? Nyang ka tapeubuet-peubuet. Mugreb. Mugreb malam uroe raya, bak uroe raya haji. Mugreb malam uroe raya, nyang ka tapeubuet geutanyoe. Padahal, meunyoe takalon dalam fikih, suboh beungoh Arafah. Suboh beungoh Arafah, uroe keu-19 Zulhijjah, nyan ka geusunat takbir. Ha, ka geusunat takbir. Tapi geutanyoe hana taamai ata nyan. Banmandum keudeh mugreb malam uroe raya. Kareuna hana taamai, nyan bék na reuncana amai sinoe. Ya lét lé ureuëng teuk, ikira aliran sesat geutanyoe. Ha. Mampu cit peubeuet ureuëng lé. Ceuramah lé, peugah-peugah banmandum bak ureuëng. Bak uroe Jumat tapeugah, na ureuëng meuninggai tapidato tapeugah, na khanduri di gampông payah tapidato tapeugah. Ka lheueh tapeugah-peugah meupadit pat, barô jeuet talaksanakan. Han teukeujot lé. Teuma tapeugah bak khutubah Jumat mantong, tapi hana soe deungoe. Nyang deungoe bak khutubah Jumat ureuëng nyang jak bak Jumat. Ha, ureuëng laén hana deungoe. Maka enteuk meunyoe tatakbir beungoh uroe Arafah, gobnyan nyang tukang peusalah. Sabab nyan hana geujak bak Jumat. Maka enteuk bak rumoh khanduri na kata-kata sambutan, peugah lom tadi. Sabab na ureuëng jak bak rumoh khanduri, hantom geujak keunoe bak meuseujid. Ha, na rapat bak meulasah, peugah lom. Bak meulasah. Ya, ka lheueh tapeugah, barulah tapraktek. Nyan hana soe kheun lé aliran sesat. Ha, soe kheun. Jadi meunyoe hana bék. Nah, ka nyan agama nyoe leubeh-leubeh nyang sifat jih sunnah. Nyang sifat jih sunnah. Nyan meunyoe jeuet keu masalah watée tapeubuet, kareuna ureuëng gohlom paham, leubeh gét neuiem ilée. Bri lé peumahaman keu ureuëng. Peurunoe lé ureuëng. Ka geuteupeue, barô tapakat peubuet. Nyan meunyoe buet-buet nyang sunat. Ma meunyoe buet wajéb, adak hana geuteupeue payah taseupôt. Jadi meunyoe buet-buet nyang sunat, bri pencerahan lé. Ha, keu ureuëng kan? Itu jeuet tapeubuet. Ka. Dan keluar waktunya dengan jatuh matahari. Watée ka ilôb mata uroe singoh, nyan ka habéh watée untuk manoe sunat uroe raya. Sabab bunoe hana terkait ngon seumayang. Adak ka lheueh taseumayang that, gohlom tamanoe, luho uroe teutap sunat manoe. Ha, sabab jih kon terkait ngon seumayang, terkait ngon uroe raya. Seulama gohlom tamanoe, manoe ju. Pajan masa bék lé tamanoe sunat uroe raya? Watée ka azan maghrib. Allahu Akbar keu azan maghrib, nyan ka habéh watée. Tapi seulama gohlom azan, meunyoe gohlom tamanoe, silakan manoe ju. Niet bunoe saja lôn manoe sunat hari raya. Nyang jatuh matahari, maknanya ilôb mata uroe nyan. Kan? Sabab meunyoe tapupok ngon basa Aceh jatuh nyoe hék that seumiké. Maka jih lagée Cina deungoe jak beuet. Nyoe radio meuigoe tapi. Kan? Cina ya ikut goh lheueh tamong Islam lom. Ya deungoe-deungoe teuk beuet ureuëng Islam. Tiep malam ideungoe, sabe-sabe na peukara. Rukon seumayang, 13 peukara. Rukon uduk, peukara sabe-sabe. Ikheun dek lé Cina, hai tamong Islam. Lam Islam le that peukara. Peukara jih, peukara bak peungadilan. Aman lah. Ya, tamong Islam. Kan dalam Islam banyak sekali perkara. Jadi perkara kena hakim deh. Ya, ini maksud kan. Jadi bagi geutanyoe, meunyoe gohlom tabri pemahaman, jangan. Kan? Taamalkan sesuatu yang sifat jih umum, bah. Tapi meunyoe dalam pribadi-pribadi ka jeuet, nama apa? Mesti lam komplek dayah. Bék pakai mik, takbir laju suboh. Allahu Akbar, lheueh seumayang suboh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, keudroe dia. Bék pakai mik. Jadi, geutanyoe, karu nyoe, bak ata nyang hana peureulée karu. Nah, itu contoh. Ureuëng nyan keuna karu bak ipeugah lé peumeurintah, liyue peubuet su miek. Ya, liyue peubuet su miek. Pajan masa na miek nyan trok keunoe u Aceh lôn kira? Peue tiban lahé agama ka na miek? Pane na? Nyan sekitar kan 30 thon nyang ka lheueh baru na miek. Ilikot nyan pane na miek? Jadi masalah jih kon bak miek. Meunyoe bak miek nyan adak ka tham jeuet hana pih jeuet. Nyang bék ditham bak azan. Nyang bék ditham bak baca Quran. Meunyoe mic nyan teuh hana masalah sapeue, teuka jameun hana mic. Peue bang keu na Islam ka na mic? Hana, barosa mantong mic nyan. Nyan. Jadi nyang tapeugah ka itam azan. Pane itam azan? Nyang itam mic. Bék raya-raya su. Ka itam beuet. Pane itam beuet? Bék ka beuet bak mic. Ha. Ci beuet lam meuseujid nyoe hana pakèk mic. Kon tham. Meukiban hai tham inoe. Meunyoe teukeudi ureuëng bisu jak beuet meudaru, teukeujot ureuëng ban saboh gampông. Ureuëng bisu. Karena ureuëng bisu nyan, ijih teupeue salah paneuk, panyang paneuk. Huruf geutanyoe baca na nyang ureuëng bisu icampa bak babah salah tabaca. Iteupeue jih salah. Teuma karena jih rusak alat, watée dikeuneuk kheun ra. Tapi iteupeue nyan ra lé jih. Ha, diikot teuk meudaru ureuëng bisu, teukeujot ban saboh gampông. Peue kai ôk-ôk bak mic nyan. Nah, maka karena mic berarti kan karena ureuëng bisu kan? Nah, itu cerita. Jadi makanya watée geutam nyan lé ureuëng gampông, nyang geutam lé ureuëng gampông, hai bék raya that su mic, beutôi nyan patéh. Ha, patéh bék raya that. Kan itam beuet. Geutam bék raya su. Ha, patéh. Dan di ureuëng nyang tam pun beubeutôi-beutôi gara-gara raya su. Bék geutam nyan gara-gara beunci keu beuet. Nyan pih hana beutôi. Ya, sabab na ureuëng tam nyan gara-gara beunci keu beuet. Ya, geupeulaleh mantong mic. Nanti anti beuet igat nyan. Nyan meunyoe lagée nyan jeuet keu murtad. Nyan pih jeuet. Ha, jadi agama nyoe ban dua blaih geukalon. Hana geukalon siblaih. Meunyoe geukalon siblaih hana adé. Ureuëng peulara kaméng. Nyan geukalon bah droe kadang, geuikat kaméng. Sehingga bék jak peusalah ureuëng peulara reuteuek. Di ureuëng peulara reuteuek na keuwajéban nyan geupeugah pageue. Bék jak uroh gob peulara kaméng. Bandua na keuwajéban. Ureuëng peulara kaméng na keuwajéban geuikat kaméng. Ureuëng peulara reuteuek na keuwajéban geupeugah pageue. Man teunayong tu, man keupeue tapeugah pageue Abu sabab kaméng ka diikat, hai sigoe-goe lheueh. Hana jak pajoh. Dan droen bék neujak uroh urusan kaméng gob, neujak uroh urusan bak reuteuek droeneuh. Nyan lagée nyan ék jeuet keu paké. Ék jeuet keu paké. Nyoe jinoe nyang jeuet keu masalah, di ureuëng peulara reuteuek, di gobnyan kon urusan geupeugah pageue. Geujak sorot ureuëng peulara kaméng. Peue tajak uroh ata gob? Di ureuëng peulara kaméng kon geujak uroh kaméng kan? Geujak sorot bak reuteuek gob. Maka hana peue. Jangan, jalankan menurut kewajiban droe masing-masing. Jalankan menurut buet geutanyoe masing-masing. Agama nyan adil, hana geupeubrat salah saboh. Pancuri, icue honda geutanyoe. Teunyata honda nyan tuwoe tapeutamong lam rumoh. Icue teuk, nyan hana geukoh jaroe pancuri. Pakon? Kareuna geuanggap ureuëng po honda na salah. Ha, geupeuduek honda di luwa. Tapi meunyoe icue honda nyan lam rumoh, nyan ureuëng ceumeucue geukoh jaroe. Kareuna pakon? Nyan beutôi-beutôi ka diusaha untuk ikheun ceumeucue. Tapi meunyoe bunoe deuh honda bak jalan, nyan sira ilewat, ibalek lom. Ya, kon reuncana ikheun jak ceumeucue. Nyan ban jalan. Makanya hana geupeusalah. Nyan beda. Nyan agama lagée nyan. Geutanyoe ureuëng agam. Pakon seubahagian geutanyoe ureuëng agam paké ngon ureuëng inong? Kon inong droe teuh masalah, kon ureuëng inong droe teuh. Gara-gara di geutanyoe agam tajak jampu urusan ureuëng inong. Di ureuëng inong geujak jampu urusan ureuëng agam. Padahai bék di ureuëng inong geujaga urusan droe kan? Di geutanyoe agam tajaga urusan droe. Peue jaga urusan? Di geutanyoe agam, bék kalon ateueh ureuëng inong. Nyoe bék kalon. Di ureuëng inong bék geubuka aurat. Nyan tugaih gobnyan. Jadi bék tapeugah geutanyoe agam, kiban hana kalon ka ibuka aurat. Nyan. Keupeue tapeusalah gob? Kiban hana kalon kai buka aurat, bèk takalon. Nyan kan ka tauroh ureueng inong nyan. Tidak ada dia. Di ureueng inong di gobnyan bèk geubuka aurat, di geutanyoe agam bèk takalon, uroh urusan droe. Di ureueng agam, di ureueng inong bèk gatai that gobnyan. Jangak-jangak sabe ateueh gob. Bèk jak peugah gatai geutanyoe, nyan tugaih tôb aurat. Jalankan keuwajéban droe nyan tôb aurat. Di geutanyoe agam tajalankan keuwajéban droe, bèk meujangak-jangak ateueh gobnyan, ka seuleusai masalah. Ha, jadi jangan pernah mengurus keuwajéban nyang na bak gob lé geutanyoe. Ha, bèk nyan. Ha. Nyoe rusak kan gara-gara uroh gob. Ha. Pakon jeuet keu rusak seumayang? Gara-gara teungku imum geujak uroh teungku makmum. Pakon jeuet keu rusak seumayang? Gara-gara teungku makmum geujak uroh urusan teungku imum. Meurusak tu. Nah, jangan. Lé teungku imum di gobnyan beugeuteupeue droe geuh ka jeuet keu imum inoe. Geuuroh droe gobnyan. Beujeuet keu imum. Lé teungku makmum nyan beugeuteupeue droe, nyoe jinoe ka jeuet keu makmum, uroh droe teungku makmum. Ya, hana masalah sapeue. Tapi geutanyoe makmum peureulèe tajak uroh ata teungku imum, di teungku imum peureulèe geujak uroh ata teungku makmum nyan. Geutanyoe rakyat tajak uroh buet keuchik, di keuchik nyan tajak uroh buet rakyat, meuka hana meucam. Peucit gobnyan sibagai keuchik jalankan lagèe keuwajéban peue tugaih gobnyan. Lé rakyat peue tugaih, ka seuleusai. Nah, mana? Menghargailah tugaih masing-masing. Nyan akan aman nanggroe. Nah, karena hana tu'oh dia. Nyoe lagèe awak droen. Nah, hana tu'oh hék lôn bak seumeubeuet, sabab droe hana seumeubeuet. Hana tu'oh han. Ha, hana tu'oh hék ureueng seumeubeuet, sabab awak droen hana seumeubeuet. Ha, nyan bèk na peugah nyan. Karena hana neutu'oh di awak droen hék ureueng seumeubeuet, maka hana neuhargai di ureueng seumeubeuet. Sabab hana tu'oh hék. Droen nyang neutu'oh hék droeneuh, meuhargai di droeneuh. Padahai na lagèe nyan jih. Nah, makanya watèe konflik jameun, na gampông-gampông, jak cok teungku meunasah hana geujaga malam. Kiban brok? Han jeuet ngon, pane na jeuet ngon teungku meunasah, jak peujra tanyoe mantong jaga malam. Jak cok ramé-ramé. Teungku meunasah wajéb jaga malam jih. Boh hamdeh kan dihargai teungku meunasah. Sabab watèe dong seumayang mugreb nyoe hana imum laén, deh ka idong jih sigoe. Meunyoe teungku meunasah tapakat jaga malam, berarti watèe imum mugreb tagantoe geutanyoe sigoe. Watèe imum Isya tagantoe geutanyoe sigoe, watèe imum suboh tagantoe geutanyoe sigoe, watèe na ureueng maté roh geutanyoe pumanö sigoe. Barô tapeugah teungku imum droen jaga malam cit. Ha, nyoe hana. Teungku imum ka mangat nyan. Peue mangat ka pumanö manyèt, pike mangat that. Pumanö manyèt. Tadong imum seumayang, tapike mangat that. Nyang uroe Jumat, nyang uroe Jumat, bèk baca khutubah droen. Neuék mantong sigoe ateueh nyoe, neudong, neueu ateueh ureueng. Ék deuh ureueng. Cit. Ataupun na rapat di gampông. Hana jamé, pih sabe keudroe-droe teuh. Rapat gampông bak meunasah. Neucit adong droen sigoe. Assalamualaikum, hai teubiet. Ha, keujeuet bèk neupike, teuta-ék, teunyang mangat that nyan. Ureueng bajèe itam deuh putéh. Nyan, teuta-ék ateueh nyan. Ha, jadi bèk na peugah mangat. Maka na ureueng nyang hana paham geukritik teuh. Mangkon geupeugah nyoe, uroe nyoe, geutanyoe pakat rapat. Khatib Jumat tajok péng sidroe-droe khatib 300 ribèe. Aju kheun. Peue that tajok? Mangat that nyang geuék ateueh nyan. Ureueng ék u leupah susah ko. Ha, nyan bak geupike mangat nyan. Tayue neucak ék droe tiga. Ya, jadi geukalon mangat gara-gara lam ceue. Tapi tidak geulihat nyan emosional nyan kon po-po ureueng nyan. Ha, na keuchik, keuchik jeuet geuh nyan bagian teken-teken surat nyan, geutu'oh peugah surat. Tapi asai pidato bak jak intat linto maté geuh han geutem. Na nyang bak dong, "Assalamualaikum," nyan. Meukhot-khot. Jadi, han jeuet tapeusama lôn peugah meunoe kan. Jadi, nyang penting peucit nyoe, tahargai aktivitas gob. Ya, bèk tapike nyang jra that, nyang hék that aktivitas geutanyoe. aktivitas gob hana hék, kon. Aktivitas gob nyang cukup hék cit. Ha, walaupun keudeh dalam suasana dingin nyoe jih dan sebagai jih. Ha, ya. Ya, lagée ureuëng, tanyoe na rakyat lam gampông teuh 1000 droe. Keuchik. Trok ureuëng teungoh malam geujak peugoe keuchik. Geupeugah, han geubeudôh lé Pak Keuchik. Tiga tajak bak geuh nyan han geubeudôh teungoh malam. Peue keuchik nyan? Hana teuingat nyan barô malam ureuëng laén lom. Ka sigoe minggu lé Pak Keuchik tieb malam han geurumpok éh. Tieb malam na trok ureuëng. Kan ureuëng nyang trok ka laén-laén bandum geupeugah. Han geubeudôh sigoe tajak bak geuh nyan. Di ureuëng laén malam teungoh lom, hana geubeudôh sigoe tajak bak geuh nyan. Hai Pak Keuchik sigoe minggu ka hana geuéh. Ha, karena nyang bak ureuëng nyang deuh kan geuh nyan tok jak. Hana deuh barô malam na ijak gob. Nyan keuh. Jadi bék lagée nyan. Ha, beutateupeue bangkon geupimpin gampông, nyan beutateupeue geupimpin geupeutimang 1000 droe ureuëng. Kon geutanyoe mantong. Ha, hana geurumpok éh. Ha, nyan beutajaga trok keunan. Ha. Neujak teh jeuet. Neujak teh. Inoe bék tapeugah laén. Neujak sigoe bak kantô bupati. Bék na meurumpok. Neujak eu mantong jamé bupati. Neu-eu duek jamé bupati. Toh dit jamé. Nyan meunyoe jinoe tajak bak rumoh bupati na jamé lam rumoh. Singoh beungoh lheueh seumayang suboh na jamé lam rumoh. Tajak lagée tanyoe sigoe, hai peutimang. Bahai barô sigoe tajak. Hai peue peutimang 24 jeuem jih peutimang jamé. Hana irumpok éh. Ha, hana irumpok éh nyan. Man geutanyoe tajak, tajak peugah bah beuban bak bupati, bupati jak geuteurimong. Jadi tapeugah bah proyek nyan mungkin. Nah, tapi nyang peureulée tateupeue peue? Nyang peureulée tateupeue bahwa kon geutanyoe tok jak meurumpok ngon gobnyan. 24 jeuem nyoe na jamé nyang jak meurumpok ngon gobnyan. Andai kata geupeugah eunteuk malam, poh 1 malam boh kajak, na ureuëng jak bak rumoh bupati. Poh 2 malam eunteuk kajak boh, na ureuëng jak bak rumoh bupati. Hana beda kira hana. Ya, dadum teuh hana iwoe-woe teungoh beungoh meurumpok. Nyan meunyoe bupati, ureuëng lhong. Geujak meurumpok bupati. Hana meurumpok malam nyoe, na geujak woe lhong. Na balée dikeue rumoh bupati geuéh ju. Teungoh beungoh maka azan suboh ka geumeurumpok ju. Jih ureuëng lhong. Meunan cit gubunur, leubeh rayeuk lom. Meunyoe suasana jih. Jadi nyang peureulée peugah geutanyoe beutamaklumi, ha, beutamaklumi bahwa kon sidroe geupeutimang. Maka jih na lah eunteuk toleran bacut. Ha, hana bagah langsong icah teuh. Peue keuchik nyoe, sigoe mantong keu jak bak gobnyan meugeuteurimong ku han, meugeubeudôh han. Ha, kan tatanyong lé bak ureuëng inong di rumoh. Hai, Pak Keuchik peue hék that? Ban tok geuéh nyoe siat. Bunoe kon trok jamé cit, nyan lakée idin laju. Ha, hargai. Karena meunyoe tapuwoe tu ka hana mangat geujaweueb. Hana, kana ban jaga teungeut ka. Ya, oke ka, kembali keunoe puwoe. Om taju ka na mohon. Ya, ka. Dan mandi bagi sembahyang minta hujan. Nyoe gohlom takeuneuk jak lakée ujeuen, seumayang gohlom taseumayang istisqa, geutanyoe sunat manoe. Maka masuk waktunya bagi yang berkehendaki sembahyang seorang diri dengan berkehendaki sembahyang. Meunyoe reuncana takeuneuk seumayang lakée ujeuen sidroe geutanyoe, watée takeuneuk seumayang manoe berarti. Meunyoe takeuneuk seumayang lakée ujeuen nyan seucara berjamaah, berarti watée takeuneuk jak berjamaah, taseumat tamanoe. Ya, ya. Dan bila berkehendaki berjamaah dengan berhimpun manusia bagi sembahyang, dan keluar waktunya dengan keluar daripada sembahyang. Dan bagi yang berkehendaki berjamaah dengan berhimpun manusia, maka bagi sembahyang, dan keluar waktunya dengan keluar daripada sembahyang. Watée ka lheueh taseumayang lakée ujeuen, berarti ka selesai watée untuk manoe. Ha, sunat lakée ujeuen. Nyoe na teurasa geutanyoe meunyoe brat that khueng, sadar brat that khueng, nyan leubeh banyak orang sadar ketimbang ngon peunyakét taun. Nah, leubeh banyak orang sadar. Pakon? Karena ubena makhluk Allah nyang sekitar geutanyoe bandum mempengaruhi deungon khueng. Na tapula bak capli maté ngon khueng. Na tapula bak pisang maté deungon khueng. Jadi, semuanya menjadi pembelajaran bagi geutanyoe. Makanya, watée brat that geubri khueng di Allah, maka ramé ureuëng sadar. Tapi geubri peunyakét taun lagée covid nyoe, ramé ureuëng han sadar. Pakon? Karena hana meurata keunoe. Lagée hana sadar. Na ureuëng patéh, na han. Ha, na mantong peukhém, macam tu. Kenapa? Karena berbeda ngon khueng. Makanya watée khueng, peugah pengumuman, nyoe lusa geutanyoe teubiet keunoe banmandum akan taseumayang lakée ujeuen. Nyan ban saboh gampông, insya Allah geujak seumayang. Nah, walaupun suboh hana geuseumayang, tapi seumayang lakée ujeuen jak. Kenapa? Kon butuh keu ujeuen. Nah, suboh tan, pi jak yue seumayang lakée ujeuen, karena butuh keu ujeuen. Tapi ci tapakat meudoa jinoe untuk tulak bala corona, meutikhan that ureuëng jak. Hai jak, karena beda nilai bunoe. Ha, beda nilai. Man tapeugah tu, ka 2 thon ka Abu corona nyoe hana gadôh-gadôh lom. Padahai leupah ramé, padahai ramé ureuëng meudoa. Apa nyang ramé ureuëng meudoa? Hana ramé ureuëng meudoa. Nyoe bak meuseujid geutanyoe nyoe padit droe na ureuëng meudoa. Saboh-saboh gampông bak nyoe na wajéb seumayang ureuëng meu-600 droe. Bék tapeugah laén. Na seumayang, kheun 200. 400 hana seumayang. Lôn 200 nyang na seumayang, nyan nyang na meulakée beujiôh bala 50 droe. Tapi hana peue-peue, ngon seumayang mantong 200 ka jeuet. Cuma 200 ureuëng seumayang, 400 ureuëng hana. Boh pane ék gadôh bala? 200 droe ureuëng peugah, "Ya Allah, neupeujiôh bala." 400, "Ya Allah, bék neupeujiôh." Boh pane ék gadôh bala? Tapeugah ateueh agama nyoe ka hék that, ka hana gadôh-gadôh bala. Pane na gadôh? Karena dit that-that ureuëng nyang meulakée beugadôh, nyang ramé ureuëng nyang peugah bék gadôh-gadôh. Ka han gadôh. Kan? Insya Allah, meunyoe geutanyoe tapatéh lagée nyang Allah peugah, sikureueng-kureueng nyan laén hana peue-peue. Seumayang sunat bék, meuseudeukah bék, sapeue bék. Tapi seumayang wajéb insya Allah peunoh meulasah. Seumayang wajéb insya Allah peunoh meuseujid. Ka jeuet nyan mantong, meuseudeukah sapeue bék laén. Insya Allah nék-nék covid nyoe geulanteue. Geupeugadôh di Allah. Hana peue-peue. Nah, tapi beuna 80% lagée vaksin. Vaksin dipeugah peue? Baru berhasil nyan terbangun herd immunity nyan, kan beuna 70%. Meunan cit bak seumayang. Di kamoe hana pakat vaksin, bah bék meunyoe bak lôn. Hana keuneuk pakai masker, bubék neukeudeh. Hana ék rhah jaroe, bubék neukeudeh. Ha, kamoe beurapat-rapat, meu-uem-uem, neusilakan laju, tapi seumayang beuna. Nyak pakat seumayang. Ya, nyoe meuseujid nyoe beupeunoh seumayang. Nyan bék neupatéh sapeue. Meudoa bak Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, kamoe nyoe, ya Allah, hana meupeubuet lagée nyang yue lé manusia. Tapi meupeubuet lagée Droeneuh yue dan kamoe meulakée bak Droeneuh neupeugadôh covid nyoe. Geupeugadôh lé Allah nyoe lagée nyan. Yue beutôi, lagée bunoe. Beuramé teuh tameulakée. Ha, teuma jinoe hana tameulakée. Ha, pakai masker. Ha, ban jera kan. Theun vaksin. Ha, wai kamoe hai vaksin, pakat seumayang dulu. Hana payah vaksin-vaksin, peue vaksin? Allah jok peunyakét nyan, ka Allah cok pulang. Toh peugah kon. Tapi watée geucok pulang di Allah berdasarkan geutanyoe lakée. Sabab Watée geujok geutanyoe lakée, watée beugeupinah pih beugeutanyoe lakée. Geujok nyoe ramé-ramé bak talakée, maka watée tayue pinah, beuramé-ramé cit. Man beuramé-ramé. Ka. Ka, nyang peulom. Dan mandi bagi gerhana matahari dan bulan, maka masuk waktunya dengan permulaan berubahnya dan keluar waktunya dengan cerah yang sempurna. Ha, jadi meunyoe ka gerhana, nyan ka itamong watée untuk tamanoe gerhana. Ka sehat buleuen, ka sehat mata uroe, ka keuh gadôh watée untuk geutanyoe manoe sunat gerhana. Nyoe aléh peuet tanggal ka tuwoe lôn. Akan na watée bak geutanyoe berdasarkan awak ahli bagian hisab-hisab nyoe, akan na watée geutanyoe hana ubaya. Nyan akan na, aléh peue tanggal hana teupeue lôn. Ka ipeugah pengumuman bak koran barosa. Ha, kan? Hari tanpa bayangan. Ha, tapi kon meulayeue beungoh nyan. Na 15 menit. Nanti hari tanpa bayangan nyan, nyan nanti siap kalon sigoe. Sabab nyoe meureutôh-reutôh thon trok lé sigoe tu. Jadi tasiap kalon kiban maksud hari tanpa bayangan nyan sigoe. Ha, dia tadong dia ka hana deuh bayang. Karena bayang itamong lam tuboh tanyoe. Ya, baru cerah kan. Jadi kita kalon kiban hari tanpa bayangan nyan. Nyang peue na keuneuk tanyong? Meunyoe hana taseumayang Jumat, tapi na tasalat zuhur, nyan dosa geutanyoe kon lagée dosa tatinggai seumayang. Nah, seumayang Jumat hana, tapi tasalat zuhur na. Nyan dosa kon lagée dosa tatinggai seumayang wajéb. Ha, kan? Peucit buet geutanyoe nyan haram. Ha, keuwajiban ngon Allah glah. Ha, beda saboh model tu, cit hana taseumayang. Luhô tan, Jumat tan. Ha, kiban cara jinoe? Qadha luhô. Qadha luhô. Padit goe hana tajak Jumat jameun. Ha, sithon hana tajak Jumat. Berarti 12 buleuen kali peuet. Nya, sibuleuen-buleuen peuet goe Jumat tapeugah. Nyang keudit nyan payah takadha, tapi kon takadha Jumat. Qadha zuhur. Nyan cara taubat jih. Geutanyoe. Nah, meunyoe teukeudi lagée nyan keujadian. Tapi meunyoe lagée keujadian nyang lagée bunoe jih laén lom. Nyan huköm jih. Nah. Sabab meunyoe seumayang Jumat nyoe, meunyoe ka gadôh, ka seuleusai watée, hana qadha jih. Hana qadha. Miseue, nyoe geutanyoe sinoe ka na peudong Jumat sinoe. Teunyata bak saboh watée geubi di Allah, han jeuet tajak keunoe. Barô jeuet tajak eunteuk poh 5 keunoe. Keukai teubiet watée Jumat ka poh 5. Nyan hana lé peubuet Jumat. Nyan, ban jeuet. Meunyoe na watée mantong, payah peubuet Jumat. Geubi ujeuen di Allah poh 12 ataupun poh 11 geubi ujeuen meukeupru. Han soe jeuet jak, han jeuet tajak. Geupeupiôh ujeuen di Allah poh 3 uroe. Nyan poh 3 uroe mantong wajéb tapeudong Jumat di keunoe. Payah jak keunoe. Jak peudong Jumat. Keucuali poh 4 geupeupiôh, nyan bék lé, seumayang asa ju. Banyak. Salat asar dan salat zuhur pun ya. Jadi nyan terkait modelnya nah. Ya. Pula. Ditinggai seumayang Jumat, qadha leuhô. Tinggai seumayang Jumat, qadha leuhô. Kon qadha Jumat. Nah, qadha leuhô. Nyan seumayang Jumat, bèk sagai-sagai neupeusama ngon leuhô. Jangan. Salat Jumat nyoe na syarat tertentu keudroe jih, nyang beda ngon zuhur. Salat Jumat. Ha, na syarat-syarat tertentu keudroe. Ha, kan? Nyoe ureueng chik geutanyoe jameun, nèk-nèk geutanyoe jameun. Pakon geupeugöt peudong seumayang Jumat nyan bak meuseujid mukim? Pakon? Nyoe keuh salah saboh ajang untuk geupeugöt persatuan. Jadi Jumat nyan, nyan sarana untuk membangun persatuan. Geupeugöt teuk mukim, peudong Jumat. Bak gob hana. Bèk na rencana jak i Medan nyoe. Peue na meuseujid mukim i Medan. Istilah mukim, kemukiman nyoe hanya di Aceh. Meunyoe di Jawa tan. Nah, peue tujuan? Geupeugöt Jumat bak mukim supaya menjadi sabuah kesatuan. Geutanyoe dalam mukim nyan. Kiban arif ureueng jameun. Jinoe lé geutanyoe hana ka tapriek-priek. Nah, hana lé lagèe nyan, gampông peugöt Jumat keudroe. Hai seucara huköm sah, meunyoe seb adat, seb bilangan. Teutapi ka hana lé ukhuwah. Ha, ka hana lé ukhuwah. Jameun, watèe Simpang Lhèe ban-ban trok lôn keunoe Sibreh. Kuta Malaka hana lom. Sibreh. Sibreh nyan dari Aneuk Glé sampai trok u Simpang Lhèe, nyan Sibreh. Hana paké. Hana beusaing. Pakon? Kareuna suka makmur watèe nyan saboh. Watèe geupisah keu lhèe, ka paké. Ka beutandeng. Nyan keuh watèe ka tapisah. Jadi nyoe meunan cit, ureueng jameun geuciptakan peudong Jumat nyan bak mukim supaya jeuet beusatu. Ban kon tapeudong bak mukim, kareuna tapeugah huköm jeuet, ka paké jeuet. Ureueng gampông nyoe, gampông jih ka paké. Nyan ka cukup arif ureueng jameun. Geupeugöt Jumat di Aceh nyoe bak masjid kemukiman. Nah, tujuan jih keu bunoe jeuet beusatu ureueng. Nah. Geupeugah, tidak boleh ta'adud Jumat fil qaryah wahidah. Nah, tidak boleh makna ta'adud nyoe dua boh Jumat paling kureueng. Nyan ta'adud keuh. Tidak boleh ta'adud berbilang-bilang Jumat pada saboh qaryah ataupun pada satu balad. Nyan. Sepakat ulama bak mengartikan balad, yaitu gampông. Gampông. Kon mukim. Gampông. Kon kecamatan. Cit makna balad nyan adalah gampông. Jadi, peue makna jih? Tidak boleh dalam saboh gampông na dua boh Jumat. Ya, kan? Tak boleh. Kecuali karena darurah, itu baru boleh. Di luwa gampông, hana peue-peue. Secara hukum jeuet bunoe. Tapi ingat, memecah persatuan. Ha, jeuet-jeuet. Tapi memecah persatuan. Ha. Nyoe tanyoe sinoe padum boh gampông nyang jak keunoe seumayang Jumat? Nam boh gampông. Dua boh gampông nyang toe-toe peugöt meuseujid saboh keudroe, untuk peudong Jumat. Ka hana geujak lé keunoe. Laju sumber paké, hantom pernah meurumpok. Ya, itulah. Jadi, kon hanya takalon huköm sah, tapi juga takalon efek daripada peudong Jumat nyan. Makanya ureuëng jameun teutap geupeudong Jumat nyan bak keumukiman. Ha, jadi kon mukim nyan qaryah. Meunyoe tapeugah mukim, di Sibreh na meuseujid saboh hana sah. Karena keumukiman Sibreh dua boh meuseujid. Meuseujid nyang na di peukan Sibreh saboh, meuseujid Baét saboh. Jadi, meunyoe tapeugah makna bunoe nyang qaryah ataupun balad nyan mukim, ka keuh hana sah tingkat mukim, sabab na dua boh meuseujid. Maka sepakat ulama nyan geuboh makna gampông. Dalam satu desa itu tidak boleh ada dua Jumat kecuali karena darurah. Ya, kan. Nyoe bék sagai-sagai geutanyoe, nyoe sabe-sabe lôn peuingat, bék sagai-sagai neucontoh bak gob. Jangan. Peucit peubuet ibadat itu berdasarkan ilmu. Nyoe karu geutanyoe bak contoh bak gob. Peue peugah? Di Jakarta bak hotel peudong Jumat. Nyan keuh contoh bak gob. Jangan. Ileumèe droen beuna. Nah, tanyoe di Arab ka jimeurok raya. Geutanyoe hana tameurok raya lom. Hai agama nyan ka di Arab. Peue pandai beutôi lagèe nyan. Arab ngon geutanyoe 5 jeuem beda. Nyoe meunyoe jinoe geutanyoe nyoe poh 10, nyan di Arab mantong poh 5. Meunyoe keuneuk meuuroe raya lagèe di Arab, beurati seumayang eunteuk bèk inoe seumayang meuinca. Meusigoe lagèe di Arab. Ini hanjeuet lagèe nyan. Peubuet sesuatu berdasarkan ilmu, bèk neutirèe-tirèe. Nyoe ulôn nyoe mangat that. Sideh di Jakarta, rata sagoe peudong Jumat. Ya, bak geutanyoe tu ka hanjeuet. Bèk nyan, jak mita ileumèe droen teuntang peudong Jumat ngon han. Nyan barô geukheun. Bèk contoh-contoh gob. Ha, ulôn galak that contoh-contoh gob. Ileumèe atan nyoe. Contoh-contoh gob. Ha, ya. Sebab sesuatu nyang takalon, sesuatu nyang tadeungoe, nyan hanjeuet nyan langsong akan tahuköm. Tidak boleh dia. Meunyoe takalon na Jumat bak gob di Jakarta, bak hotel, nyan langsong tahuköm jeuet keu Jumat. Tidak boleh seperti itu. Ha, hanjeuet nyan. Peucit jak mita ileumèe teuntang nyan. Ta-eu jeuet teuk peuhan. Berdasarkan jeuet ngon hanjeuet, berdasarkan ileumèe, kon berdasarkan takalon. Ha, hanjeuet takalon. Peue takalon hana ileumèe? Ha, han geubi deungon. Makanya lagèe ureueng salah. Ha, kan? Aneuk miet pakon geutanyoe han geubi ba aneuk miet bak teumpat-teumpat nyang kira-kira hana göt. Pakon? Karena aneuk miet geutanyoe akan dilihat, dikalon, dan dia akan menghukum lagèe dikalon. Hana jiteupeue jih laén. Itu contoh inoe hana göt. Tajak ba aneuk miet uroe Minggu, uroe Sabtu, u krueng, u peue kheun nyan, u Lhoknga. Nyan hana göt. Pakon jeuet ka hana göt? Karena aneuk miet geutanyoe akan dikalon ureueng inong ngon ureueng agam geuduek toe-toe. Dan jih hana jiteupeue nyan duek toe-toe nyang meunikah, ka lheueh geumeunikah. Nyang dikalon duek toe. Iduek toe-toe jih singoh. Jangan. Nah, han geubi. Nyang lagèe-lagèe nyan cerita jih. Ha, karena dia akan mencontoh, tidak melihat dia sembarangan itu, seubalik dari nyan. Nyan meunyoe teukeudi tapeugah bunoe na meunikah. Meunyoe inoe cit dum tanikah. Beutôi lagèe aneuk miet peugah. Beutôi aneuk miet kalon. Maka jangan bawa. Kon bèk neujak ba aneuk miet u laôt, nyoe bèk salah. Jak ba aneuk miet u laôt, tapi bèk neuba uroe Sabtu ngon uroe Minggu. Jak ba uroe-uroe laén jak peumeu'en. Nyan. Bri rasa cit aneuk geutanyoe u laôt. Bèk teuh bah Abu Faisal han geubi jak ba aneuk u laôt, padahai droen malah, neupeusalah lôn mantong. Nyan. Bèk neujak ba uroe Sabtu ngon uroe Minggu, maksud lôn pakon, hana gèt suasana. Hana gèt suasana. Nyan sama deungon tajak peurunoe ata hana beutôi bak aneuk, dikalon di aneuk ata hana beutôi. Nyoe sinoe geutanyoe duek ngon keuluwarga, ngon aneuk, sagoe jih di muawa. Jadi, di aneuk peue keujadian? Tatham gob hana jeuet. Ya, makanya bèk ba. Meunyoe lagèe nyoe alam. Teuma meunyoe keudi teungoh gèt, ditertibkan tajak ba. Meunyoe inoe jak ba uroe Senin. Jak ba uroe Selasa. Jak ba uroe Rabu. Ya, jak ba. Bèk han taba. Sabab aneuk tu deungoe bak gob, mak gob ngon yah gob tapi geujak u laôt. Ilôn hantom geuba, ka sakét cit jih, ka keucewa. Hai pakon han jak ba, jak taba. Tapi bèk taba uroe-uroe burok nyan, uroe-uroe hana gèt nyan. Han jeuet ngu nyan. Tapeurunoe hal nyang hana gèt keupada aneuk geutanyoe. Ka, peue na keuneuk lom? Denda ataupun angoh bak tunangan ka tapeugèt meujadi kanun lam gampông. Ya, ék sah nyan sibagai kanun? Han. Tidak sah itu sebagai kanun. Tidak sah itu sebagai adat. Han jeuet. Pakon? Karena nyan menentang ngon agama. Tidak boleh dia. Nah, adat Aceh hana menentang ngon agama. Nyan menentang ngon agama. Ureueng agam hana geutem lé angoh. Ureueng inong hana tem double dua. Ka boleh. Nah, nyan han jeuet ngui keu adat. Menentang ngon agama. Meunyoe takalon dalam seubab-seubab, ho rot ék jeuet keu hana gèt. Karena geutanyoe ka talawan keuteuntuan Allah. Peujadeh si inong nyan ngon si agam nyan ngon han buet Allah. Allah hana geurestui. Peue pasai nyoe denda? Nah, satu. Bahkan leubeh gèt hana jadeh gohlom tasie leumo keutimbang ngon jadeh lheueh tasie leumo. Hana jadeh lheueh tasie leumo. Nah, ka lheueh taundang jamé-jamé, ka lheueh tacetak undangan ubé-bé raya, lheueh jiwoe 3 minggu, ka hana jadeh. Soe brat sakét ngon jameun ngon nyan? Brat that sakét mantong tu, watèe ka lheueh nikah keutimbang ngon tunangan. Nah, jadi maka jih jangan geutanyoe meulangkahi keuteuntuan Allah. Geutanyoe ka tauseuha, na bak Allah nyang leubeh gèt. Ha, ban cara, oh, nyan kon judo jih. Selesai. Kembalikan peue nyang diba. Kecuali nyang bèk takeumbalikan sesuatu nyang ba meuadat. Adat kon tajak tunangan, sit na taba ata nyan. Nyan bèk kembalikan. Lagèe saka, ruti, itu jangan kembalikan. Tapi meunyoe meuh, nyan kembalikan. Dan nyan hana lam adat Aceh. Tidak ada. Meunyoe tapeugah nyan na lam adat Aceh, sungguh akan berkembang ban seluruh Aceh ataupun sebahagian Aceh. Hana. Nah, di Sukamakmur lôn, gampông 33 boh gampông. Yoh gohlom lôn peugah nyan, yoh na dua boh gampông. Aneuk Galong ngon Reuhat Tuha. Yoh gohlom tapeugah. Kiban tapeugah adat dua boh gampông tok dari 35. Ha, nyoe tinoe di Indrapuri padum boh gampông nyang na lagèe nyan. Padum boh gampông. Meunyoe na gampông 30 boh, limong boh gampông nyang na, kiban keuneuk peugah adat. Enggak boleh itu. Adat itu sesuatu yang ka jeuet keu kebiasaan kebanyakan. Makna adat, meuulang-ulang. Jadi, meunyoe tapeugah nyan adat kamoe Aceh Rayeuk, maka sikureueng-kureueng 2/3 Aceh Rayeuk itu sudah menjadi taamalkan lagèe nyan. Nyoe hana. Nah, hana nyan. Dan watèe takalon Kanun Al-Asyi nyang jeuet keu sumber adat nyoe Aceh, hana. Ya, Kanun Sultan Iskandar Muda, Kanun Al-Asyi nyan, na bab nyan, bab sanksi-sanksi nyan. Hana meusapeue ata nyan. Jadi nyoe ata baru mantong. Jadi ureueng menganggap nyoe supaya bèk mundur. Ya, keu nyan cerita jih supaya bèk mundur. Nah, takalon teuk deungon seubab neupeugöt ata nyan. Kira-kira padit droe nyang na mundur seulama ka neupeugöt nyan keu kanun? Na ureueng meukawen 100 droe bah. Na meusidroe. Na sidroe takheun, ma ék jeuet keu adat. Nah, hana peureulèe that seumiké nyan. Untuk nyan, maka hanjeuet. Jadi tidak boleh denda. Hanjeuet denda. Peucit ka geuba dua manyam, jok keumbali dua manyam. Meunyoe nyan tidak masuk dalam hadiah, tapi masuk dalam jilamé. Ha, meunyoe masuk lam hadiah, hana peue-peue. Kheun si agam, ilôn jadèh hana jadèh, dua manyam nyoe hadiah lôn keu jih. Ha, nyan adak meusiploh manyam pih jeuet. Itu nama hadiah. Tapi meunyoe tapeugah nyoe udép, dua manyam nyoe udép. Ha, enteuk payah ba 10 teuk. Nyan hanjeuet. Kana pakon? Nyan dalam bahasa agama geukheun wadiah. Peue makna wadiah? Barang simpanan dari pihak lakoe bak pihak ureueng inong. Barang simpanan. Ha. Kon geujok gohlom milék nyan, gohlom milék. Barang simpanan. Bak gobnyan. Pajan teuk jeuet keu masa milék si inong? Watèe nikah. Barang simpanan wajéb takeumbalikan keupada peumilék droe jih watèe ka jak lakèe. Ha, nyan kan. Ma pane jeuet denda barang simpanan? Jadi dari sisi barang gapeue mantong hana teupat nyang teulakukan. Di segi adat hana teupat, di segi agama hana teupat, di segi moral juga tidak tepat. Ya, kan? Maka jih, meunyoe keunong dara barô ureueng na péng. Meunyoe keunong dara barô ureueng hana péng, double dua ho geujak. Ha, sabab masalah tulak jadèh ngon hana jadèh hana eu kaya gasien. Ha, hana eu kaya gasien. Meunyoe ka hana galak, adak beugasien pih han. Nah, jadi ka lheueh ka, makanya nyan MPU ka lheueh geupeuputoh huköman teuntang double-double nyan, hanjeuet. Ha, kan? Bak geutanyoe sinoe na padit-padit boh nyang aneh-aneh watèe fatwa nyang kamoe jak seutôt. Na gampông, di gampông nyan hana meusidroe pih ureueng janda nyang hana linto. Asai ka janda ureueng teuka na linto. Pakon? Kareuna na agen. Lam gampông nyan na agen. Jadi ka geuputuskan bahwa meunyoe jilamé jih 10 manyam, simanyam keu agen. Ha, jadi ka na rumus nyan. Nyan na tinoe bak geutanyoe Aceh Rayeuk. Nyan hanjeuet. Ha, tapi meunyoe geukeuneuk jok lé pihak linto atau pihak dara barô di luar jilamé, hana peue-peue. Silakan, adak meulimong manyam pih jeuet geujok. Tapi geujak koh bak jilamé tidak boleh. Karena nyoe adalah ru'uh ureueng inong. Ha, cuman, peue kheun positif jih keu jih bunoe. Peue positif? Bina ureueng inong mandum na lakoe. Sebab rat geutem jak cako gob, sebab na masôk sinan. Ha, kan? Toto nyang seulangké, tapi na masôk. Jadi, meunyoe lapan mayam siteungoh. Makin hana tem keureuja, laén pih hék that mita péng. Jadi, itu tidak boleh. Hanjeuet lagée nyan. Nah, jadi, denda-denda tidak boleh. Nah. Teuka lheueh na fatwa. Ka lheueh na fatwa MPU. Peue? Dari MPU ka na fatwa mengenai masalah adat nyoe, nyoe bertentangan dengan hukum. Tapi na dari pihak MA yang menyampaikan, ureueng nyan hana geuteumé blah di MPU tentang. Ah, na ka hana geuteumé. Ka hék ka fatwa nyan. Hana nyan. Dan watée tapeugah adat, na sumber. Aceh nyoe sumber adat Kanun Al-Asyi. Maulid adat Aceh. 3 buleuen 10 uroe, nyang meutuléh ubé raya lam Kanun Al-Asyi. Tunujoh meutuléh, 40 meutuléh lam Kanun Al-Asyi. Ya, ban jeulaih. Na meutuléh mandum. Nyan keuneuk kalon. Denda nyan hana. Ya, ban jeulaih. Denda nyan hana. Adat bak geutanyoe di Aceh nyoe kon barô. Ha, ka awai ka na adat. Jadi tidak ada yang tertulis. Ha, nyoe tapeugah na adat. Lagée bak geutanyoe sinoe di Aceh lagée gala meugala. Nyan ka na. Cit na meutuléh lam kitab. Dalam Kanun Aceh, gala meugala. Ha, kan? Jadi hanya kecil that-that nyang na nyan dan barô mantong. Hana awai. Barô mantong. Ha, kan? Meunyoe na ureueng tuha bak geutanyoe jinoe nyang 80 thon umu, cit tanyong. Na jameun watée muda-muda gobnyan nyan denda? Hana. Ha, tidak ada tu. Nyoe ata barô mantong. Ha. Teuma tapeugah nyang ka adat hanjeuet meunyoe meunentang ngon agama. Ha, nyoe kon nyan mantong, ma ureueng hana jipatéh. Lagée fatwa MPU, hanjeuet denda aneuk miet jak sikula ngon péng. Aneuk miet hanjeuet tadenda ngon péng, ngon materi. Pesantren jameun, pesantren tradisional lagée Seulimeum, lagée Atalot, nyan hana jak denda kamoe ngon péng aneuk miet. Enggak ada tu. Trok bak awak modern nyoe, ka yue ba beungoh. Ka denda 50 ribée. Kon meunyan bak awak nyan, Jumaat-Jumaat ipeudong lam pesantren. Nyang buet awak barô-barô nyan. Péng jeuet denda. Ulôn na aneuk lôn, lumboi dua. Watée SMP, lasak bacut geubi di Allah. Ha, kan, lasak bacut. Ka idenda. Watée idenda ka tajak, ka kon jak saweue ni. "Abu, akhi kena denda." "Denda apa, Neuk?" "Jorok." "Oh ya, kenapa jorok?" "Udah lupa." "Berapa denda?" "50 ribu." "Abu tambah jajan sikit." Ka tajok. Nyan watée tajok nyan idenda aneuk geutanyoe. Tukang jok péng geutanyoe, soe idenda sama dengan? Idenda aneuk peue idenda geutanyoe? Na rumoh sikula laén lom, iyue ba bungong mak. Soe nyang teulat, bawa bunga saboh pot. Bungong mak. Mana idenda jih? Ka idenda mak sama dengan. Pane jeuet keu pembelajaran. Nyang jeuet keu pembelajaran, aneuk lôn meurôh. Yue peugleh kulah bak jih. Yue seumampoh bak jih. Yue rhah tika bak jih. Nyan barô jeuet keu peulajaran bagi jih. Ha, nyan lagée ta akhi lôn hana jeuet keu peulajaran bagi jih. Kenapa kon? Hantom takheun bék meubacut lé yah jih. Peugah, "Abu keunak denda 50 ribu." Ikhém na keunan. Adak meupeugah 100 pih hana pikiran jih. Ka peugah ju 300 di hana masalah. Sabab pakon hantom tadhôt, hantom tapeugah bék. Ma ék jeuet keu peulajaran tadenda ngon péng. Dan soe nyang idenda? Kon jih idenda lôn. Ya, ci denda. Ka jih meuroh, jok buet. Beubeutôi-beutôi bak jih, nyan ka ipike-pike. Capek kali. Baru, enggak akan pernah lagi jorok capek kena denda. Nyan lah apa? 50 ribèe, 100 laju. Ha, ya jok péng jih, di kepala tu, bak tempat itu. Makanya dalam agama tidak boleh denda yang sifatnya materi. Hanjeuet. Nyoe droeneuh nyang neubeuet-beuet jameun. Geutanyoe kan bateue-bateue cit jameun tabeuet. Tabeuet bak nek-nek di gampông nyoe dak. Na tom nyang geuyue mè padé. Pane na, geuyue pasoe ie kula. Ya, jameun kan. Geuyue angkot batèe. Nyan trok bak awak modern nyoe. Ka ngon utak, ngon ulèe. Ha, maka hanjeuet. Dan nyan ka na fatwa MPU. Tidak boleh denda aneuk miet dengan materi gara-gara melanggar dalam dunia pendidikan. Nyan pesantren modern banmandum ipeubuet. Pesantren modern. Tapi pesantren jameun meusidroe tan soe peubuet. Tika jameun kon tan. Nyoe bak awak modern tukang denda-denda. Tukang denda nyoe. Kayue ba péng, kayue ba pot bungong. Bak aneuk miet tu. Nyang keudit nyan, wajarlah. Jumat-Jumat ipeudong lam pesantren awak nyoe. Ha, Jumat-Jumat ipeudong lam pesantren. Peue tiep syarat hom, yang penting Jumat. Bila ditanya kenapa didirikan Jumat? Di Jawa, di hotel dibuka Jumat. Bukan masalah ke Jawa, takalon buet gob. Maka dah peugah, na nyang hana peudong Jumat kan. Amdeh kan bèk contoh peudong Jumat, kan na cit hana peudong Jumat. Ha, jangan mencontoh tu, tapi carilah ilmu. Meunyoe berdasarkan ilmu jeuet tapeudong Jumat, tapeudong. Tapi meunyoe berdasarkan ilmu hanjeuet tapeudong Jumat, bèk tapeudong. Jangan melihat pada orang. Jangan melihat pada orang. Ya. Ya. Hana satu sudut pandang yang membolehkan denda, kan? Hana satu sudut pandang yang membolehkan tadenda. Ha, sabab geutanyoe geupeuwajib di Allah ikhtiari, usaha. Tapi yang menentukan jadi dan tidak itu adalah urusannya Allah. Nah, berarti meunyoe ka Allah geupeugah nyan hana jodoh, maka peue sehingga geutanyoe tajak denda? Ya, ban kan? Keupeue tajak denda? Sedangkan ka Allah nyang peugah nyan kon jodoh ureuëng nyan. Nyan rot nan bak takalon. Ha, kan? Ha, nomor dua, bunoe meunyoe tapeugah nyan bèk na ureuëng nyang mundur. Kira-kira padit droe ka kasus nyan nyang mundur sehingga payah tapeugah huköm? Nah, hana. Maka peue tapeugah huköm ata hana? Ya, itu banyak hal lah. Ka lheueh kamoe kaji nyan. Ka lheueh kamoe kaji, ya kan? Ka lheueh tahôi tokoh-tokoh nyang tuha-tuha. Teuma jinoe tokoh adat jinoe. Kon ureuëng tuha lé. Kon ureuëng nyang tahu adat. Nyan. Berdasarkan menurut masa jinoe. Maka meulagée nyan deuh keujadian jih. Kan, kon ureuëng tuha lé. Hai menurut masa. Meunyoe jameun, nyoe lakée meuáh. Meunyoe jameun mukim nyan ureuëng-ureuëng nyang beutôi-beutôi tokoh adat. Nyoe jinoe kon lé nyan mukim beuna ijazah SMA. Jameun hana geukalon ijazah SMA. Yang penting punya karisma. Ya, keu nyan meunyoe jameun, aneuk meukeuchik jameun hana ilakée ijazah SMA kan? Pane na ijazah SMA? Di gampông lôn di Lamno. Keubeutulan gampông lôn cit dit that ureuëng jak sikula. Ramé ureuëng jak beuet. Dit that-that ureuëng jak sikula. Ramé that ureuëng jak beuet. Nyang na tamat SMA jinoe. Kon aneuk lôn, cucoe lôn. Laén hana jak sikula. Laén jak beuet. Maka nyang jeuet keuchik nyang keu cucoe lôn. Posisi cucoe lôn inoe nyang jeuet keu keuchik. Nyang keu, sabab jih hana ijazah SMA. Pane jeuet keu buet. Ha, kan? Nyoe daerah-daerah geutanyoe agak lumayan lah. Tapi na gampông-gampông ban tamat SMA ka jeuet keuchik. Karena urusan keuchik administrasi, kon lé urusan keuchik kewibawaan. Ha, meunyoe daerah-daerah tu mantong na lah, nyang ikalon keuchik nyan berwibawa, punya karisma. Nanti dipersyarat lah SMA juga. Ijazah tu. Tapi bangkon na gampông-gampông hana cerita. Ha, nyan keu nyan hai tim, keistimewaan Aceh nyoe han ditem watée itamong sistem pemerintah bak istimewa. Jinoe soe le gaji kepala lorong, kepala lorong ngon Teungku Meunasah sinoe di Aceh. Soe le gaji? Le lorong. Pakon jeuet keu le lorong? Karena nyan sistem nasional. Dalam sistem nasional hana Teungku Meunasah. Teungku Meunasah nyang gaji nyan pemerintah Aceh yang menentukan. Nah, adapun dusun, lorong, nyan banmandum sistem nasional. Teuma soe le buet kepala dusun ngon Teungku Meunasah? Ya, mampu tapeugah kan? Karena dia menganut je sistem je bunoe. Hai tamong tu ngon sistem keistimewaan. Nah, padahai meunyoe jameun kon di gampông nyan, keuchik, Teungku Meunasah, tuha peuet, sekretaris nyan rab sama buet. Nah, pumanoe manyét Teungku Meunasah. Ya kan? Dan imum seumayang Teungku Meunasah. Gaji 600. Di kepala lorong, nyang na jak peugah-peugah mantong, ha, malam teungoh tajak keudeh pun. Cukai-cukai. Gaji deungon nyang ka 1.200.000 sibuleuen. Dah hana salah kepala lorong, sabab nyan ata yatu lé gob. Tapi watée tabeubandeng ngon tugaih Teungku Meunasah, payah tapeugah Teungku Meunasah sang di bawah keuchik lah bacut ada meudeh. Tapi karena hana itamong dalam sistem nasional, ka keuh Teungku Meunasah sistem keistimewaan, ya, ubit. Jadi tidak, kan? Jadi beberapa nyan peureulée tajaga, hanjeuet ngui nyan menentang ngon agama keunoe bék taterapkan. Al-adatu muhakkamatun ma lam yu'aridi syar'a. Adat nyan jeuet keu sumber hukum selama hana bertentangan dengan syariat. Ha, adat Aceh ka lheueh geurumuskan lé para ulama jameun hana nyang bertentangan dengan syariat. Meunyoe bertentangan, berarti nyan kon adat, geuboh nan kebiasaan. Bisa, cuman bacut-bacut. Nah, kan? Bacut-bacut. Nah, sikureueng-kureueng geutanyoe ilée, tapeugadôh lé. Nyan di Suka Makmur nyan jameun na lhée boh gampông lagée nyan. Teumasok gampông aneuk galong lôn. Lagée nyan. Tapi watée ka lheueh tapeugah, ka gadôh. Hana lé. Ha, jameun geutanyoe ka lheueh seumayang taraweh peuet rakaat sigoe saleuem. Jameun. Nam bari geuthon nyang peuet rakaat sigoe saleuem. Kan? Ha, dudoe ka tapeugadôh, hanjeuet nyan kon, bék. Meunyoe dua rakaat sigoe saleuem, adak dua rakaat nyang seumayang pih jeuet bék lapan. Tapi dua sigoe saleuem. Ha, jameun ka lheueh pernah peuet rakaat sigoe saleuem. Rata-rata di Aceh nyoe peuet rakaat sigoe saleuem. Pih ngon dudoe ka geusampaikan hanjeuet. Ka gadôh masalah dua rakaat, lhèe, peuet, nam, lapan silakan. Tapi nyang bék peuet rakaat sigoe saleuem. Karena nyan memang hana toleran lam fikih. Cit langsung geukheun la tasihhu. Hanjeuet. Jadi, biasalah, geukheun muncul-muncul lagèe nyan kan. Tapi akan tapeurbaiki bacut-bacut, bacut-bacut, bacut-bacut tapeurbaiki. Ha, bék salah deungon Allah. Ha, bék salah. Nyan meunyoe lagèe masalah mundur nyan, nyan kon keuputusan, kon surah pribadi lôn. Ha, andai kata surah pribadi lôn jeuet berbeda ngon ureuëng laén. Nyoe hana, nyoe surah nyoe ata dalam sidang paripurna MPU nyang dihadiri lé 47 droe ulama, teumasok ulama-ulama kampus. Ya, menghasilkan nyan modern ata lôn peugah bunoe. Ha. Karena meunyoe sifeuet jih fatwa nyan ka lheueh taba lam sidang. Kecuali haba-haba leupas nyang lôn peugah, nyan bisa saja jeuet ngui, bisa saja kon. Tapi nyoe hana fatwa nyoe, ka geuteken lé peuet droe ureuëng ulama. Watèe nyan fatwa nyan mantong Abu Muslim Ibrahim, ketua MPU. Abu Daud Zamzami, Abu Ghazali Muhammad Syam, lôn. Ya, kan? Kali kan? Kèe lé ureuëng nyan. Nyoe teumasok pih nyan hana fatwa. Baru kajian mantong. Keunan nyang theun-theun sumbangan bak jalan. Theun sumbangan nyan keu peugöt meuseujid. Teutapi hana göt, meungganggu gob. Nyan nyata jih. Meungganggu gob. Moto teungoh mangat iplueng. Ka jih. Kadang na nyang teupèh. Ya. Nah, jadi walaupun masih dalam sebatas kajian, tetapi itu tidak baik. Gohlom dan sifat fatwa. Hana göt. Ya, baik. Teuma ureuëng peugöt pesantren, ureuëng leuga ureuëng, hanya perilaku ureuëng bèk tacontoh. Nyang peureulèe takalon huköm. Barang soe nyang peubuet huköm. Peugöt-peugöt pesantren meungganggu ureuëng bak geujak bak jalan. Ci bab beuet teuk bab meungganggu gob bak jalan. Ék jeuet. Ha. Ha, tidak boleh. Nah, teuma ka lheueh tapeugah, amai barang soe. Ha, kan? Tak boleh. Lanjut. Ha. Ka jeuet dah. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. يا ربي صل عليه وسلم.